Yeah. Senyum di depan kamera, gigi rapi kata terukur. Tapi dengar baik-baik, ada mesin bekerja di balik bibir yang makmur. Power di balik senyum, halus tapi menggigit. Nada rendah menenangkan, keputusan tinggi melilit. Mereka jabat tangan, kami hitung dampak. Satu foto viral, 1000 hari hidup makin sempit dan retak. Kalimat disaring, jeda dihitung, biar terlihat peduli. Sementara peta kepentingan dirapikan. Runtut senyum itu kunci akses masuk ke ruang sunyi, tempat masa depan dibagi tanpa proses. Power di balik senyum tak perlu teriak, ia bekerja rapi sunyi, efektif tepat sasaran. Saat publik lengah oleh gestur hangat, kertas ditandatangani, nasib bergerak tanpa debat. Power di balik senyum, awas. Yang terlihat ramah sering paling tegas. Power di balik senyum, ingat rasa. Bahasa manis, dampak keras. Yeah. Mereka bilang tenang, ini demi stabil. Kata aman buat kebijakan yang bikin hidup kian tipis dan rapuh. Grafik naik dipamerkan, grafik perut kosong disembunyikan di catatan kaki presentasi harian. Senyum jadi perisai kritik, kalau disorot jawabnya empati kosmetik. Dengan aspirasi, it's script lama. Aspirasi masuk notulen, kedua jadi angka yang tak bernyawa. Power di balik senyum memecah fokus, adu isu kecil biar inti lolos saat kita sibuk debat simbol. Mereka geser garis pelan, rapi dan formal. Power di balik senyum, ulang lagi. Nada turun, niat naik tinggi. Power di balik senyum, kata baik. Yang memimpin gestur sering menyembunyikan arah sejati. Ini bukan soal ramah, ini soal arah. Kalau senyum dipakai buat menutup proses, yang dirampas bukan marah, tapi hak bertanya. Ini bukan soal ramah, ini soal arah. Kalau senyum dipakai buat menutup proses, yang dirampas bukan marah, tapi hak bertanya. Di balik senyum dilatih sejak awal. Cara bicara, cara berdiri, etiket jadi modal. Yang keras dibilang tak dewasa, yang lembut dipuja meski isinya nihil makna. Saat data membantah narasi, senyum dikencangkan, topik dipindah dengan elegansi. Bukan membantah fakta, cukup menunda waktu biar lelah mengalah pada rutinitas. Mereka sebut ini komunikasi publik, padahal seni mengaburkan titik kritis. Power itu paham psikologi, manusia suka yang hangat meski tak selalu jujur dan logis. Power di balik senyum dengan jelas. Yang terlalu rapi sering paling menyesatkan. Power di balik senyum, ingat kelas. Siapa untung, siapa bayar harga. Power di balik senyum dengan kelas. Yang terlalu rapi sering paling menyesatkan. Power di balik senyum, ingat kelas. Siapa untung, siapa bayar harga. Kami rap bukan anti senyum, kami anti senyum yang dipakai buat mengubur pertanyaan umum. Senyum sejati berani transparan, buka data, buka proses, tanggung jawab di depan. Hey, kami rap bukan anti senyum, kami anti senyum yang dipakai buat mengubur pertanyaan umum. Senyum sejati berani transparan, buka data, buka proses, tanggung jawab di depan. Seharusnya akuntabel, bukan berlindung di balik gestur yang terlihat amable. Kalau arah benar tak perlu kabut bahasa, cukup terang, jujur dan terukur. Kami bongkar kemasan, nilai isi bukan intonasi dan penampilan. Karena sejarah tak ingat pose, ia ingat dampak. Siapa menepati, siapa bersembunyi di balik senyum manis berlapis kode. Power di balik senyum kami lihat. Power di balik senyum kami kata. Power di balik senyum cukup. Power di balik senyum cukup. Transparansi dulu baru tepuk tangan menyusul. Look around. Harga dipasang, suara ditimbang. Welcome, Demokrasi for sale. Demokrasi for sale, price tag di etalase. Suara dihitung, rese dibungkus, janji kelas premium package. Baliho besar, pesan sederhana. Percaya kami sementara kontrak jalan tanpa rakyat di meja. Mereka bilang free choice, tapi opsi disaring. Same faces, different noise. Debat di panggung, deal di belakang. Kamera on di depan, decision made di ruang yang tenang. Kotak suara jadi formalitas, checklist demokrasi biar terlihat berkelas.
Rakyat datang, antre, pulang. Besoknya hidup tetap sama, yang naik cuma grafik dan jargon. Demokrasi for sale, who's the buyer? Smile on the poster, hands in the fire. Demokrasi for sale, ingat baik, yang kau pilih hari ini siapa yang pegang harga esok hari. Yeah. Money talks, conscience walks away. Kalau dana jadi filter, idealisme jadi delay. Polisi drafted by interest, not by need. Public service berubah jadi private feed. Mereka sebutin ini investasi, kami sebut ini ketergantungan sistemik. Saat sponsor pegang remote, narasi publik ikut channel, truth jadi mute, janji on repeat, no proof. Timeline penuh klaim, realita tetap proof of hurt. Anggaran mengalir, pertanyaan dialihkan. Trust the process, kalimat aman buat waktu yang dihabiskan. Demokrasi for sale, read the sign. Cheap promises, expensive crime. Demokrasi for sale, kata ini kalau suara dibeli, masa depan dipinjam hari ini. This is not freedom, this is transaction. Kalau pilihan dikurasi oleh uang, yang hilang bukan suara, tapi kedaulatan. Yeah. Framing rapi, wording soft, biar kebijakan pahit terasa tough but fair. Marketing talk, data dipilih, grafik dimiringkan, biar kesimpulan jatuh ke arah yang diinginkan. Dividen distract, classic play, bikin publik ribut tak kecil, big slips away. Saat rakyat di debat simbol, regulasi lolos sunyi, impact nampukan. Nyebut pola dan format, demokrasi for sale itu pelan, bukan kudeta, lebih ke cicilan panjang. Hari ini satu pasal, besok satu hak, semuanya sah, stempel lengkap, nurani terikat kontrak. Demokrasi for sale, hear the crowd shouts, get ready dan the louder sound. Demokrasi for sale, ingat kelas, siapa yang duduk nyaman, siapa yang bayar harga. Kami rap bukan anti pasar, kami anti politik yang diperlakukan kayak barang. Choice sejati butuh akses setara, bukan feed berbayar dan panggung yang dikunci biaya. Transparency over theatrics, open data big empty politics. Kalau proses jujur tak perlu kabut bahasa, cukup terang, akuntabel dan terukur. Demokrasi ain't for sale, we say it loud. Power harus turun ke rakyat, not just crowd. Control sound, kami tuntut ruang bukan rayuan. Karena suara bernilai bila tak bisa dibeli dengan nominal dan jabatan. Demokrasi for sale, no more. Demokrasi for sale, we know the score. Demokrasi for sale, enough, kedaulatan bukan diskon, itu Tuhan. Demokrasi for sale, no more. Demokrasi for sale, we know the score. Demokrasi for sale, enough, kedaulatan bukan diskon, itu hak. Demokrasi for sale, no more. Demokrasi for sale, we know the score. Demokrasi for sale, enough, kedaulatan bukan diskon, itu hak. Mic check. Volume turun bukan karena salah, tapi karena kebenaran terlalu nyaring buat yang nyaman. Suara dibungkam, bukan hilang cuma dipelangkan. Algoritma muta, ruang diskusi dipersempit perlahan. Mereka bilang tertib, kami dengar kontrol. When the truth gets loud, they call it noise overload. Kalimat dipotong, konteks dipelintir, headline dibuat ringan biar dampak terasa tipis. Speak up sekali, label langsung dilempar, biar pesan tenggelam sebelum sempat berkembang dan benar. Suara dibungkam pakai sarung tangan, bukan palu, lebih halus, rapi, berkesan dewasa. Polisi moves in silence, smiles on the screen, camera friendly, empathy backstage, ruthless routine. Suara dibungkam, hear the hush. When truth speaks up, they push and crush. Suara dibungkam, ingat rasa yang tak terdengar bukan tak ada, cuma disenyapkan paksa. They say freedom of speech with an asterisk sign. Bebas bicara selama sejalan dengan garis mereka yang fine. Question too sharp, tone it down.
Change the topic, spin the frame, let the silence drown. Forum dibuka, filter dipasang. Yang lolos cuma aman, yang kritis dibilang menyerang. Komentar tenggelam di laut notifikasi, while sponsored voices rise, pay clarity. Suara dibungkam, itu sistemik. Dilapisi iso legal, terlihat akademik. Not a ban, just limitation. Cukup bikin lela until people choose resignation. Suara dibungkam, read the room. Soft rules, hard impact, freedom on Zoom. Kata Tini, kalau ruang menyempit kebenaran sesak bernapas sendiri. Read the room. Soft but suara impact, freedom on share. Dibungkam, Catat ini, kalau ruang menyempit kebenaran sesak bernapas sendiri. Ini bukan ketertiban, ini penyaringan. Kalau pertanyaan dipersempit, yang hilang bukan ribut, tapi kemajuan. Data disimpan, akses dikunci, open talk di browser, di praktik jadi eksklusif. When numbers resell with the story they sell, don't present the messenger, not the fact itself. Divide and distract, claims move bikin publik sibuk debat simbol core issue smooth. Saat kita ribut soal gaya, substansi lewat quiet legal official way. Suara dibungkam bukan semalam, ia akumulasi kebiasaan yang dinormalisasi pelan. Hari ini satu topik sensitif, besok satu istilah terlarang, lusa diskusi jadi pas. suara dibungkam, Don't confuse, silence ain't peace when it's forced on you. Ingat kelas, siapa bicara bebas, siapa disuruh menahan pas. Kami rap bukan cari gaduh, kami cari ruang clear, fair dan jujur. Speech tanpa ruang aman jadi slogan. Demokrasi needs friction, not decoration. Transparency beats theatrics, open the state apologies if the process is clean. No need to mute, let the question be seen. Suara dibungkam runtuh oleh terang, saat publik bersatu membaca dan bertanya tenang. Kami naikkan volume bukan buat marah, tapi biar akal sehat punya tempat, tanpa takut dibungkam para suara sembah. dibungkam. Kami dengar, suara dibungkam. Kami catat, suara dibungkam. Cukup, ruang bicara bukan hadiah, itu hak. Dibungkam, Welcome to the playground. Not for kids, for suits, smiles, and silent deals. Elite playground, pagar tinggi, lantai licin. Masuk pakai akses, keluar bawa margin. Di luar pagar hidup antri dan hemat, di dalam aturan lentur dibengkokkan dengan senyum yang hangat. They call it networking, we call it gate. Circle kecil pegang tombol desa do fate. Panggung resmi cuma dekor, the real game happens backstage of the floor. Elite playground itu sunyi, bukan sepi tapi steril dari suara yang tak sejalan di sini. Kalau kamu bukan bagian dari klub, pendapatmu dikata lalu dikubur rapi dalam folder berdebu. Elite playground, no pass, rules for you, shortcuts for class. Elite playground, ingat kelas, yang main di atas sayuran emas, yang jatuh tanggung sendiri di bawah keras. Dress code rapi, bahasa aman, ethics talk on stage, interest talk di ruangan. They preach fairness with a polished tone, while bending lines quietly, making profits they own. Undangan terbatas, pintu terkunci, kata inklusif dipajang, praktiknya eksklusif. Saat publik minta akses data, jawabannya panjang, muter-muter time, wisdom, silence and drama. Elite playground memelihara jarak, biar empati tak pernah menyentuh dampak. Kalau realita mengetuk keras, nada diturunkan, topik dialihkan, smooth fast. Elite playground, watch the swing, same
same faces smiling, same outcome thing. Elit Playground, catat baik kalau lapangan miring. Yang kuat tetap menang meski salah langkah. Ini bukan kompetisi, ini kurasi. Kalau lapangan disetel sejak awal, yang kalah bukan malas, tapi tak diundang. Polisi jadi permainan papan. Bidak digeser pelan, legal aman. When numbers don't fit the plan, they change the lens, not the math, understand. Divide and distract, classic trick, bikin public. Ribut simbol, real slip. Sat spot like a drama, deal besar lewat sunyi sign, seal the official tanpa tanya. Elite Playground itu berulang. Siklus lama dipoles biar tampak modern dan matang. Hari ini jargon baru, besok dampak lama. Rakyat tetap bayar harga yang sama. Elite Playground, hear the cheer. Applause inside, pressure out here. Elite Playground, ingat rasa yang nyaman di dalam, jarang dengar jerit di luar pagar. Elite Playground. Kami rap bukan anti main, kami anti lapangan yang disetel sejak sebelum peluit dibunyikan. Fair play butuh cahaya, open access, clear rules, data bicara. Transparency bis theatrics, public process over private politics. Kalau memang adil, buka pintu, turunkan pagar. Biarkan semua ikut ambil bagian tanpa filter dan privilege yang kental. Elite belum to all yang terang. Saat publik membaca, bertanya dan menuntut ruang. Kami naikkan suara bukan untuk gaduh, tapi biar permainan berhenti dan ganti keadilan yang utuh. Sama, baru sebut permainan yang jujurat. Play it again. Same voice, same script. Different year, same trip. Janji on repeat, kaset lama diputar. Nada optimis tapi rekamannya retak dan samar. Datang tiap musim, senyum di baliho. Kata perubahan diulang, isinya kosong. Bro, they say trust the process. Process who? Kalau prosesnya muter di lingkar elite crew. Dari podium ke feed, caption rapi. Di lapangan realita masalah tetap antri. Janji naikkan hidup, janji turunkan beban, tapi yang turun cuma standar. Yang naik cuma anggaran. Kalimat dibungkus, bahasa dipermanis. Truth diluted, fakta digeser. Public hypnotized. Janji on repeat, play, pause, rewind. Every cycle same lie, different timeline. Janji on repeat, kedengarannya indah, tapi habis pemilu ekonya hilang entah kemana. Checklist kampanye penuh kata kerja. Bangun reform berantas tapi siapa kerjanya? Press conference ramai headline naik. 3 bulan kemudian senyap isu dialihkan ke hal remeh. They promise transparency, then blur the lens. Data dirilis setengah, konteks missing defense. Kalau ditanya kapan, jawabnya normatif. Sedang dikaji bahasa aman efektif. Janji on repeat dibikin publik capek. Harapan diperas dikeringkan sampai kering kerontang lepek. Saat kritik muncul dibilang bising, padahal yang berisik itu kontradiksi. Janji on repeat, lagi dan lagi. Same chorus, same verse, beda hari. Janji on repeat, ingat baik. Yang diulang bukan solusi, tapi strategi. Janji on repeat, lagi dan lagi. Same chorus, same verse, beda hari. Janji on repeat, ingat baik. Yang diulang bukan solusi, tapi strategi. Bukan lupa, kami mencatat. Bukan benci, kami menagih.
Politik pakai auto-tune, pitch disesuaikan. Dia sumbang terdengar pasti telinga kebanyakan. Moral jadi slogan ketika jadi poster. Di belakang layar deal cepat tanda tangan roster. They talk big dreams, small delivery. Promise economy, deliver volatility. Kalau hasil tak sesuai narasi, statistik dipilih, grafik dipelintir rapi. Janji on repeat, itu candu bikin publik berharap. Sambil ditunda waktu, delay jadi kebiasaan. Accountability digeser ke pertemuan berikutnya tanpa kepastian. Janji on repeat, no receipt. Words are loud, results discreet. Janji on repeat, kami lihat yang diulang. Janji bukan dampak. Kami bukan anti harap, kami anti janji tanpa jejak. Kalau serius buktikan dengan data, timeline jelas, target terbuka. Real change need follow through, not just speeches dressed in suit and virtue. Stop looping promise like broken tape, it record on action, let the outcome speak. Janji on repeat akan berhenti saat publik mulai bertanya dan menagih bukti. Kami rap jadi alarm biar kata tak lagi lebih keras dari kinerja dan dampak. Janji on repeat, cukup action no record itu tut. Janji on repeat, stop bukti dulu baru percaya. No more talk. No more talk. Ini bukan gaduh, ini gesekan. Rakyat ketemu tembok bernama sistem. Rakyat versus sistem, start dari antrian. Waktu habis di loket, jawaban normatif jadi kebiasaan. Formulir tebal, 4 tipis. Yang kecil disuruh sabar, yang besar lewat gratis. They say trust the rules. Rules siapa? Kalau pintunya sempit, kuncinya cuma ada di saku mereka. Di layar jargon keadilan, dipoles di lapangan realita. Akses jadi komoditas kelas. Rakyat kerja keras, angka diperas. Biaya naik pelan, upah jalan di tempat. Kalau protes dianggap bising, padahal yang bising itu ketimpangan yang tak pernah hening. Rakyat versus system. Hold your ground. Same walls, new paint, same sound. Rakyat versus system. Ingat jelas, kalau lapangan miring, perjuangan jadi napas. Rakyat versus system. Hold your ground. Same walls, new paint, same sound. Rakyat versus system. Ingat jelas, kalau lapangan miring, perjuangan jadi napas. Rakyat versus system. Sistem suka aman, alergi transparan. Data dirilis setengah, konteks dikaburkan perlahan. They call it procedure, we call delay. Keadilan ditunda, trust decay. Saat mereka tanya kapan, jawaban diputar. Timeline jadi awan, kata inklusif di spanduk besar. Praktiknya eksklusif, seleksi sunyi di belakang pagar. Rakyat disuruh patuh, sistem lupa melayani dengan utuh. Kalau gagal, beban ke bawah. Kalau sukses, kredit naik ke atas. Classic man. Rakyat versus system. Stand tall. Rules for many, loopholes for few, that's all. Rakyat versus system. Kami kata, bukan emosi ini, akuntabilitas. Rakyat versus system. Stand tall. Rules for many, loopholes for few, that's all. Rakyat versus system. Kami kata, bukan emosi ini, akuntabilitas. Rakyat versus system. Bukan anti aturan, kami anti aturan yang tak adil. Bukan mau ribut, kami mau hak yang setara. Titik. Bukan anti aturan, kami anti aturan yang tak adil. Bukan bukan mau ribut, kami mau hak yang setara. Titik. Naratif kontrol jadi senjata. Isu kecil dibesarkan, isu besar disenyapkan cepatnya.
When spotlight move, deals move faster. Sunyi jadi teman terbaik para master. Rakyat dibilang kurang literasi, padahal yang dihapus justru wasit dan informasi. Statistik dipilih, grafik dipelintir, true disaring sampai tinggal headline yang jinak dan tipis. Rakyat bersistem, itu bukan slogan, itu pengalaman harian. Transport, kerjaan, kesehatan. Kalau sistem adil, tanpa beban selalu jatuh ke pundak yang paling rapuh dan kecil. Rakyat versus this. Rakyat versus this, Open books. let the numbers talk. Rakyat versus this. Don't get basa-basi. Lapangan rata, aturan sama, baru sebut kemajuan sejati. Rakyat versus this. Rakyat versus this, Hear the chant, open the books, let the numbers talk. Rakyat versus this. Don't get basa-basi. send over speech, impact over clap. Kami minta sederhana, aturan jelas, akses rata, proses terbuka. No favoritism, no bedor play, fair play means same rules every day. Rakyat kuat kalau terhubung, bertanya, membaca, saling dukung. Sistem berubah saat terang, saat tahu di publik jalan saat janji diuji tebak. Rakyat versi sistem, bukan perang. Ini koreksi agar mesin melayani, bukan memang seorang. Kami rap jadi alarm, biar sistem ingat legitimasi lahir dari keadilan yang konsisten dan terang. Rakyat versus this. Kami ada, Rakyat versus this. buka data. Rakyat versus this. Cukup basa-basi, lapangan rata, aturan sama, baru sebut kemajuan sejati. Contrary to the slogan, ingat itu hak, bukan reset button. Vote and forget. Vote and forget, ritual 5 tahunan. Tinta di jari kering, ingatan disuruh diamkan. Baliho turun, senyum ikut menghilang. Inbox rakyat kosong, hotline sibuk jungle. They say you've chosen, now wait your turn. Masalah datang sabar katanya, lessons never learn. Hak suara dihitung, suara harian di mute. Kalau protes dibilang gaduh, turn policing the truth. Janji jadi arsip, disimpan rapi. Kalau ditanya progres, jawaban normatif. Vote and forget again, bikin publik berharap lalu lupa menagihnya. Vote and forget. Play the game, cast your vote then vanish from frame. Ingat jelas, hak tak berhenti di bilik, dia hidup di pengawasan. Kampanye pakai empati instan. After election politik jadi dingin dan berjarak tanpa sentuhan. Bill of turnout, fear follow up. Karena pertanyaan publik bikin kenyamanan, get up and disrupt. Grafik naik, realita berat, anggaran menggelembung, dampak susah dilihat. Kalau rakyat tanya mana hasil, jawabannya panjang, intinya tunggu sabar nanti. Vote and forget, menormalisasi jeda. Nilai jadi budaya karena pilih reda. Sementara waktu jalan dia naik, yang disuruh paham selalu yang paling payah menahan beban. Hidup yang tight, promises loud, outcomes discreet. Vote forget, no receipt. Promises loud, outcomes discreet. Vote forget, kami catat, hak pilih itu awal bukan penutup. Kami bukan lupa, kami mencatat. Kami bukan benci, kami menagih. Naratif control pasca pemilu, isu besar disamarkan, fokus dialihkan ke debu. When spotlight fades, deals move fast, sunyi jadi sekutu, headline tinggal masa lalu. Vote and forget, bikin jarak melebar antara kursi empuk dan bangku panjang yang sabar. They call it mantep, we call it trust. Kalau trust disia-siakan lagi di masih ras. Hak suara bukan cek kosong, itu kontrak publik, wajib ada laporan. Kalau audit ditutup, dana disaring, transparansi tinggal jargon, praktiknya miring. Stop the loop, no receipt, no without power is the trick, not rule. Angkat suara, pengawasan itu nafas demokrasi, bukan dosa. Kami tuntut sederhana, timeline jelas, target terbuka, data bicara, no smoke, no mirrors, no delay, deliver uploads on record every day. Kami lawan dengan ingat, dengan nasib janji, dengan tanya yang tepat. Civic memory is the real power. Kau tak publik ingat, permainan jadi fair by the hour. Hak pilih itu awal cerita, bab berikutnya pengawasan, baru lengkap mananya. Kami rem jadi alarm, biar demokrasi hidup di praktik, bukan cuma seremoni. Don't forget, cukup vote and remember. Jangan tunggu
Empuk di atas, berat di bawah. Satu duduk nyaman, ribuan berdiri lelah. Kursi empuk, sandaran tebal. Keputusan diambil tanpa turun ke medan rel. AC dingin, kopi hangat. Agenda rapi di luar pagar panas. Macet, harga naik tiap hari. They sit back, talk big vision, while streets ask questions, no clear revision. Kalimat formal, nada sopan, tapi debat tak nyentuh. Jarak makin lebar, makin rawan. Kursi empuk bikin lupa asal, lupa suara yang dulu dijual sebagai modal. Janji pernah lantang, sekarang lirik. Kalau ditagi jawab normatif diplomatis. Kursi empuk, don't get too comfy. Same seat, same face, same story. Ingat rasa yang buk di atas, sering lupa kerasnya bawah sana. Power posture, tailored suit, air, public smile, private truth, they call it policy alignment, we call it distance alignment. Kepentingan kursi empuk memelihara jeda, telah jadi budaya dan jadi wacana. Kalau salah tanggung jawab ke bawah, kalau benar kredit naik ke atas. Klasik pas, data dipilih, grafik dipoles. Biar laporan tampak sukses, realitas dipotong, disederhanakan. Biar dengan mati kata nyaman dirasakan. Kursi empuk, no pressure fail, this the young flow, consequences dealt. Kami katat, yang duduk lama sering lupa mandat. Turun sebentar, rasakan antrean. Dengar langsung, bukan lewat ringkasan. Kursi empuk, bikin lupa waktu. 5 tahun terasa singkat, kalau aman dan utuh. Meanwhile clock keeps ticking outside. Biaya hidup naik, upah stuck. Patience dry, they say stability, wait for who? Kalau stabil di atas, goyah di bawah, itu pun solusi. Ruang dialog dibatasi, jam masukan disaring yang pedas, dibuang pelan-pelan. Kursi empuk anti guncangan, ketika dianggap gangguan, padahal feedback itu rem. Biar kendaraan kebijakan, gak nabrak di tikungan gelap dan ekstrem. Kursi empuk, wake up now, cover kills urgency. How? Kursi empuk, ingat sumpah, mana publik bukan bandal empuk selamanya. Kami minta sederhana, turun ke lapangan, dengar tanpa kamera. Open books, clear targets. Timeline nyata bukan sekadar market talk dan kosmetik. Comfort shouldn't mute compassion, set shouldn't cancel obligation. Kalau kursi empuk bikin tuli, ganti batalan dengan empati. Biar keputusan kembali membumi. Kursi empuk itu ujian, apakah kuasa dipakai melayani atau dilindungi kenyamanan. Kami rap jadi alarm. Biar empuk tak menghapus ingat bahwa legitimasi lahir dari dampak yang terasa, bukan kata yang panjang. Kursi empuk, cukup. Kursi empuk, turun dengar tanggung itu. Kursi empuk, ingat, yang duduk di atas berdiri di atas kepercayaan rakyat. Berdiri di atas kepercayaan rakyat. Stabil. Katanya. Tenang di permukaan, retak di dasar. Stability, artinya tenang tapi beracun. Di layar angka hijau, di dapur api menyala pelan. Mereka bilang aman, kami bilang rapuh. Karena stabil bersih mereka dibangun di pundak yang runtuh. They still calm like a product, don't worry stay quiet. That's the kandet, tapi harga naik pelan. Lupa jalan di tempat, kalau ditanya kenapa, jawabannya normatif padat tapi hampa. Stabil buat siapa? Kursi empuk, akses cepat buat bawah. Antrian panjang, beban berlipat.
berlipat. Falsability. Itu selimut tebal, nutup dingin yang datang, bukannya lain api yang gagal. Falsability. Don't buy the calm. Quiet pain isn't peace, it's a bomb. Falsability. Ingat jelas, tenang palsu menunda krisis, bukan menyelesaikan masalah. Naratif dijaga, headline dirapikan, isu besar disenyapkan, yang kecil dibesarkan. They call it order, we call it freeze. Masalah disimpan, bukan disembuhkan. Just pause with keys. Statistik dipilih, grafik dimuluskan, biar laporan enak dibaca, realita disunatkan. Kalau suara naik, dibilang bikin gaduh, padahal gaduh itu alam, tanda mesin butuh dihentikan dulu. Falsability. Memelihara jeda, dalam jadi budaya, dampak jadi wacana, sambil waktu berjalan, biaya menetekan, yang disuruh sabar selalu yang paling kekurangan. Falsability. Smooth the skies, painted smiles, muted cries. Falsability. Kami catat Damai tanpa keadilan itu sekadar jeda singkat. Bukan anti tenang, kami anti tenang palsu. Tenang yang menutup luka, bukan tenang yang menyembuhkan. They say don't rock the boat, tapi perahunya bogor. Air masuk pelan, not by not. Kalau kritik dianggap ancaman, berarti fondasi rapuh, tak siap diuji tekanan. False stability bikin lupa akar, masalah struktural disapu jadi debu tipis di karpet mahal. Short term gam, long term cost, the bill always comes, someone else pays the loss. Rakyat belajar membaca tanda, kalau damai datang tanpa akses dan data. Tabel sejati butuh kejujuran, bukan sensor halus dan bahasa pengamanan. Falsability. break the spell. Silence isn't safety, can't you tell? Falsability. Angkat suara, lebih baik jujur dan keras daripada tenang tapi luka. Daripada tenang tapi luka. Kami minta sederhana, terangin data, buka proses, jawab dengan fakta. No smoke, no mirrors, no delay. Fix the cracks now, don't just paint them grey. Stability real itu terasa, saat biar terkendali, akses rata, suara didengar tanpa kamera. Bukan menekan kritik biar sunyi, tapi merapikan sistem biar adil dan berfungsi. Falsability. Runtuh oleh terang, saat publik bertanya, menagih dan menimbang dampak. Kami rap jadi alarm, biar penangan datang lahir dari keadilan, bukan dari penyangkalan. Falsability. Cukup, truth first action itu tuntut. Falsability. Stop. Tenang sejati butuh adil, bukan dia. Bukan dia. Bukan dia. Lampu padam, pintu rapat. Yang dibicarakan bukan publik, tapi dampaknya ke publik. Agenda gelap, rapat malam tirai ditutup. Di siang hari pidato terang, malamnya deal dikunci rapuh. Dokumen tebal, pasal lentur, kalimat disusun halus biar maksudnya kabur. They say nothing to hide, but hype the schedule. Public kalendar kosong, private dinners are special. Di depan kamera, bicara moral. Di belakang meja, angka lompat, prioritas jadi immoral. Agenda gelap, hidup dari jeda. Saat publik capek, fokus pecah, isu digeser kemana-mana. Kalau ditanya jawabannya normatif, Prosedural. kata aman maknanya pasif. Agenda gelap. Turn on the lights. What's done in shadows feels the facts. Agenda gelap, ingat jelas.
yang disembunyikan jarang berpihak ke rakyat. Timeline kabur, notulen hilang, keputusan muncul tiba-tiba seolah jatuh dari langit tenang. They call it urgency, We call it rush. bypass diskusi, potong jalur, fast track cash. Masa karena dirajut rapi, biar fleksibel saat kepentingan minta diberi. Kalau kritik muncul, frame diputar, isu dibelah, publik diadu, agenda jalan lancar, agenda jelap, anti terang, lagi audit, lagi pertanyaan panjang, data setengah, konteks dipreteli. Biar headline aman, dampak di lapangan ditinggal sendiri. Agenda gelap. No more shade, open the books, let daylight stay. Agenda gelap. Kami catat, transparansi itu kewajiban, bukan opsi tambahan. Bukan rahasia negara, ini urusan publik. Kalau dampaknya ke kami, hak kami tahu. Titik. Naratif kontrol jadi tameng, bahasa teknis dipakai buat bikin jarak yang renggang. When words get complex, akan mobility fade. Semakin sulit dipahami, semakin aman permaan dimainkan. Agenda gelap menunda keadilan, delay jadi senjata, uang jadi pengalihan. Sambil publik sibuk bertahan hidup, keputusan besar lewat sunyi sign sealed ship. They fear questions more than mistakes, karena pertanyaan membuka peta, mistakes can be fixed. Lies break. Kalau benar, kenapa gelap? Kalau adil, tanpa akses ditutup rapat. Agenda gelap. Break the seal, sunlight the cure, make it real. Agenda. Angkat suara yang jujur, tak takut terang, yang takut terang patut dicurigai bersama. Kami minta sederhana, jadwal terbuka, notulen ada, data bicara, no midnight moves, no hidden lanes, public interest first, state it plain. Agenda gelap runtuh oleh ingat, oleh arsip janji, oleh tanya yang tepat. Civic memory is power, saat publik ingat bayangan menyusut per jam per hour. Kami rap jadi alarm biar kebijakan lahir di meja terang, bukan di lorong gelap yang memakan dampak. Terang bukan ancaman, terang itu fondasi agar sistem berdiri tanpa retak dan penyangkalan. Agenda gelap. Cukup, Agenda gelap. cukup, turn on the lights, itu tuntut. Agenda gelap. Stop. Kalau untuk publik harus terbuka full.